Dua losor kumpul teh beunang wae. Nabil, ini dua losor beunang. Beunang. Ini kumpulan sabaraha kali kejakeun teh beunang. Dua losor sarak deh. Kumpulan berapa kali? Aduh, kok jana jauh euy. Pakungnya siji. Bagian badan ini. Nah. Kumpulan diantep pun itu halal satu. Ini satu. Oke, letik bang. Mau pak? Iya. Ya kadang-kadang pak. Kan sudah itu. Kalau pada gede muncul kalau berapa kan? Itu gede-gede ya. 25. Tangan bantu aja. Karena kurang kan kemudian tanah. Di kumpulan 3 kali dijamin ke benang we dibuka we setting lagi ya setting udah dibutuh nih dibutuh sudah habis ini apa? Ini garing ya. Ini mau ikan ini
dari jumbo naruh kan alin tukang musik buntut lagi dia ada pak kuning tadi di belajar teh nepang kamera kan pak jadi saya teh kan tadi karunya bagus kan ayo PRT pintar tuh bener wah lepas otot
Burit lah. Rupan tira kamari deui. Umpannya sudah ada. Aja. Bisaan digitakkeun nih. Coba kene nyangkut. Ayo.